Kutoka ofisi yetu wa kaunti, wazee wa jamii mbalimbali, hasa jamii ya Gari ambao wametualika hapa. Kwanza nichukue nafasi hii pia kushukuru Mungu. Nafikiri mnajua leo ni siku ya Jumapili ambao sisi Wakristo tunakuwa na maombi. Najua mpango imeanza mapema, lakini tulikuwa kwa kanisa, hatungeweza kuacha maombi, ndio imefanya mimi nichelewe. Unanisikia lakini nadagetani? So wazee wametualika, tumepata aliko na nataka niwapatie pia message ya governor gonko teessa yaa'ii argadhe akkasii gafanaanii naga sanidha. Naga daa'idha. Nagaa gafanaa fudhattanii maan jennaani jaaroleen onana naga dhuftee gonko tan nan dabarsite eegi suni ministaallee. Akkasuma akkasiini. Yaada hakkeetiin cubbuu si seenti, arraba hakkeetiin cubbuu si seenti, miila deemtu cubbuu si seenti. Hin dhageettaniini harkati wayiin fuutu cubbuu si seenti. Akkasuma akkasiini. An kanaaf arraba kee kan jabeessii siin jedhu obboleessi kiyya. Atiin jaarsaa arrabii kakke wakaa waan dasa dubbatuuti. Waan nam walti qajeelcha, waan nam waltiisa, waan nagaan dhufan kana dubbatu. Sawa sawa, deebiin jira sawa, asante, karibu. Waaqa galata galchinaa'e maan waan laftan nu waraan keessa taane keessa keebbaan hin beektu. Hamtu modasa. Yoo siin hamtuu taate naga kan waaqa dhufeeni namni hin dhufneeni duumi jabeessuu qabna. Jabeessuu qabna. Nagaa kan jabeessuu qabna. Namni cuftii hamaaniin hamaaniinum jira. Hamaa kee kanallee tiffachuu qabna. Laftaan nagaa kan irraatti ittisuu qabna dhiiroo. Waliigallee nam waan hamtuun deemu obboleessi handeetiin qubitti qabe abboosin nu dhibuu jiraa jedheen atiin hojja jaarsaati. Yoo ati ammoo waan sun waa elchite sababu ati siifa namaa feetaa walaa malaallan siin jedhe. Nam sirra gammaduu fi waaq sirra gammadu wal talaalladhu. Kweli wallahi. Hin dhageettan moo? Nam sirra gammaduu fi waaq sirra gammadu wal talaalladhii siin jedhe. Nami guddinna namirra gammadu fedhe namis faarsu fedhe. Dhuftanami fedhmoo wallaahi jaarsii akka nam diinii islaamaa kaan soomee jira qaalolee waan isiin jettu nam masuulaa nam mataa yoo inni si millate hin baatuu jedhan. Jaarsi keen kun amma awisaaqiin kun jaarsi keen yoo nu karaa dabaatiin baasne inni nu millate nuyin tokkolleen hin jiraannu. Yoo ammoo inni nu eebbis gaaddisan nu eebbis nam masuula inni shiman. Garriin ammallee waan jette nami haate fuudh abbeetii jetti. Nami jaarsaa ka atin chaguwatte ka atin chaguwatte isaabu rabbi dur jira ammoo nam masuulatti taan. Wanni rabbi dur jira waa jirti ka itaan masuulatti garriin afaan kennan nam masuula jetti. Nami masuulli millate nu ammoo sun maleeyyuu nami diqqaan haginni jaarsi duraa ka'u. An fula jaarsi namina jaarsa armi taa'ot kiitti baasillee dur hin teeffatu duraa ol ka'a akki duri nu barsiisan. Diqqaanii guddaa saalfata. Yoo diqqaan saalfatee fi guddaalleen saalfataaf duub jaarsi kennu guddoo nu gorsiti galatoom. An waan ati durii akkan dubbatulleen seenalleen durii siyaasaa lakkisee beesharaa seene. Dhageetta. Alleen durii siyaasa kee jira. Siyaasa tan garriin hin gungumti. Na kajeelti arginaan dhiiroo mushaara nyaadha beeka mushaaran kaan soraa naaf halkan halloo fi aadan cuquliisa beeka. Guddoo guddoo mushaaran sun ammoo gosa dir guddoo dharma dhuga akkan laalee gosti naa millatinaa yaa eebbise koottamee harmumteeffadhaan cufanattu fayyadee keessaa bahe alhamdulillah eegisullee galatu waaqa akkum tasaa bulee horuu jira. Duuba nu qaraa ufiillee siifan jennu garriin amal nu barsiisan sun akka nu duraa gorru akka nu horii saalfan. Garriin tagari yoo garriin gara afaan amaa ufa dubbatte jedhanii ammoo sun nama maqaraan dhabanii ammoo aadaa teennattu sun. Aadaan teensulleen aada diinii teennaa qoraankiirra dhaqan qoraankisuun baran nu durii fulan boloot mooyyalee kana mojjaateen boloot kamuu duksii jira duksii ijoolleen baawoo akkan ufirteette soomtana qoraankisuun irra gabbaran. Duuba jaarsi keen guddoo nu gorsee gavanaan keennalleen galat qaba ya galatoonfanne waan inni nu gaddargeellee galat qabdeedhi nu dabarse. Taanini waziiriin keen Hussein innilleen kalee waliin jirra diqqoo daa'imatti irra fayyaa hin ta'ini waan aktoon siisii tokko garisiyolloo kan opereeshinii irra achi ceehee nu waliin jira waan cufaa waan kan cufa waliin gad hojjanne waan kan fulaa waliin armaan geenne taaniin waziirii teen haareettiillee maaliman boroollee nuuf warri ollaa jaarsolla kenna tokko gurbaan isaa gurba isaa sittiiman qabee guyya dheengaddatu isiilleen taasisu ceete dhaamsisiitiif waan isii cufa yaa argan akkasii nu gostii gostan cufaa nu obboleeyyan nu akka tokko jir nu qaraa akka jaarsi baanu dirqa waan guddoo kee gabbaan ammoo galata rabbi guddaa rabba akkanum naga nu guutin diqqaaf guddaa rabba akkanum naga nu guutin nam naga qabutti bobbaafatee tiffatedhan akkasuma akkasii miti duuba rabbi nagaa kan itti nu ittisee war wal dhaga nu chochee nu am jaars kenna pirogiraamoo doonaan zinee jaaroleen teentamoo yaleellee jaarolee teentamoo yalee tawaan gos kanaa gad dhufte nam lama tarmi jira. Sawa. Alafu odo jaarolee sullee yaamne nam jaars tokko jira ka duri naaf inni waliin MCA Mheshimiwa Adan Cuquliisaa jaars kiyya jaars kenna gadhiyaadh warra lafaati. Arra angamasiin ambeetas ani sanii kan hojii akkan argu seemuun teknikootunini arda sagantee jira malee isanii war diraatiif kaayyuu shaamboleellee cuufan keessanummoo see akkasoo basi tanaafuu jaarolee teen taayyuu ammallee nu harlikkite gammad guddaa qabna kasa waliin jirru kasa waliin qoodannu senetaalleen kataa kana nama hedduu arge garri tan guddoo waliin shaqan nam akama jedhe guddoo waliin shaqe guddoo waliin shaqeeffanna ammoo jaarolee hin jenne warri kunuu kana kun didiqqaan qamma akka hammeti kun faati maani kan borojoo xiqqoo tokkiin qabna akka isaa kun isaaniin hin jenne garri isaan dhibin baan duuba guddoo gara dansaa isan dansaa waan fudhatanillee dhiirwa guutuu hojjaan morkaallee waan cuf guutanii beesharaallee guutanii waan hedduu sanirra baranne nama shaambaa qotuullee guddoo shaambaa qota. Duub tanaafuu guddoo keessa hin dheeradhu. Nu nagaa qabna. Saaq nagaa, mooyyal nagaa, dirreen nagaa, naayiroobiin nagaa, warri saaquu kaayuu gooroo am teknikoo kulleen cufti nagaa. Warra amma tan amma jaarsa baafatee jaarsa baafatee jaarsi sullee nagaa. Nagaan isaan dur deemu. Takkummaa teessan ha jabeessu. Takkummaa marsabeetii jabeessu. Wal qabachiitii wal naasitii ha jabeessu. Namii fi namaan jechuu ani galata qaba. Galatii an qaba ka gos cufaati. Maaniif ennaan ka marsabeet ar lafti nagaa. Kaayyuu seemuu teknikoo teessan tafaa dur namni tokko hin baane. Kaayyuu arra nuun cuftuu walti duunnee nageenni badhaadha arra namni cufti gosti cufti waliin jirtu. Mee namni cufti harkuu fiidhaa kwanza. Moja! Mbili! Tatu! Asanti! Maani fedha? Gos cufa galata galcha keessumaa immoo kaayyuu har'a nageenni bu'ennaani garriin har'a nam cufa yaamte karaa eebbatiin nuu cufa eebbu walti yaamte andooba beerre gaala armaa qalan jedhe Nairobi kunoo warri Nairobiitiif shaambolee illee cuuf garrii gaala qalee dha. Reellee qallee re'ee sadii qallee. Reellee sadii qallee foon hin jiran. Bas Reellee warri nyaatini. warri hammal kiyyaa turkaan callaa ta'e harree dhabe. Kaa cuftiin yaayyuu namni dhiyeessanii asanteen isaan asaniin jedha. Waliin gammannaa keessumaa Nairobii dhuftellee cufaayyuu galata qabdi. Bona wal gulyaatu. Galati isanii deebisaa karaa isaniin gos garrii ta'arraa jijjiiram jaarsaa ka waan baallee ama ulee nam duraan deemanii isan in jijjiirannettanii dukkan keessatti hin tochine bilcheessitanii wal gaafattanii duuba gosallee ballitti isan waliin qubatan ta arda tanaa gosa adda addaa isan itti yaamtan ta gosti sulleen taan hojja reefuu maqaa dha'ee gostee santi isan yaaminnaan akkurree akkan itti gadowwaattan. Akkanatti yookaan akkas akkan gulga dhuftan ka gosti sun cuftee akkan maan jennaan namuufii waan ofii itti yaaman jedhan. Isallee nama akkan gaggaarreessanii gaaddis kan akkan gad dhuftanii galat qabdanii isaniin jedhu. Garriilleen ka akkan waan kan gabbilcheessan isalleen galat qabdanii isaniin jedhu. Abbaan duub galat alleen duub galat qabyoo yaa yakke. Obsa waqtaan keessan ka jijjiiramee dhufu hunduf obsuullee qabdanii isaniin jedhu. Hojja cufarmu medhanii jaarsi keen tokko waan jedhe nuuffinni lamaan jidduu kuntum tokko jiraa jedhe. Isaniif county office kan keessanii laangartan mooyyalee jira. Amma ofiisillee mee nullee nama akkum dhiiraa onoonallee barbaanne eegumitti gadduulleenne koomilaan agarru afaan Oromoon dheerkana dachaanee miti. Yabaanee niyyoo bitta. Caacuullee yabaa'ee ni bitta. Geeddiyaallee yabaatee ni bitta. Ammoo geeddiin garam dhaqtee caacuun garam dhaqee seeleen garam dhaqee eegitaan as cobdee nuun hin jedhina. Nuyini mammaaksi kun ta garrii galaana ama warri marsa beedillee ka arbi beeku. Warri arbaa waan jedhan arbi bitta zaayii walti marata. Akkoon arbaaf gamtee jedhanii zaayii walillee bu'u. Arbi sun duuba hojjaam gurbaan arbaa jajjabaatu ka of laaluu fedhu muqqaaris ka fulaama karaa daandii keessatti dhaqtochee daddacha kaaris. Hojja inni daddacha kaaris duub kormi guddaan arbaa kaan dhufee maan toche. Unfuudh yoo inni fuudham gurbaan kaani fula tana gartee ambaallee tan fuudhuu hin geenne edee tig dhaqdu. Tig dhaqee hojja luqumee baas kaan duuban itti gaddeebi. Nuyin karaa uf laallee naani Ali Rooba nu gad dhufee Mahmud Ali nu gad dhufee korombii gaalaa ta karaa akka gaalaan warri gaalamee gabartii bee kormi ta gaalaa gaadee diimataa miti akkasii miti. Nu gar duri gaal tiksir hojjaa ijoolleen dhiira guddoo wal arbiite hojjaa korommi gaalaa walti naquu feenu kokkee gargar beenna dhannee badiyoonni mukkuta gaadeen isa sun guddoo dheertu kormi kee gaal kaan hin dheechif. Ijoolleen bita isaa akkasii gaal walti gadoo hojjaa inni mukkutatu baal laal gaadee laal warri duuba akkana kun argatee nulleen duub lama hojjaa wal bubbuusan taan namummaan kee dhibii miilli ala fuudhee. Kasila isa sila armatan wal gaafatanii yoo boorana akkam yoo gabra akkam jedhan akkas. Duuba min gabaabbadha. Wanni hojii namtu tuttuqallee bitaa ungunnufatanii. Dubbiillee hojii gunnufatallee akki dasa siin deemtu. Duubi isan inni irraanfatanii maan jennaan gurraachi galgaloo waan jedhe ulmee kunuunootiyyuu hojja reen foora galte reesiin wallaaliin jedhan. Ta'ummin keetti ettutti hojjaa re'ee foora galte baay'eetti. Mee ettee ees reebti? Lalleessu fi kaan reebti. Isan hojii isan garrii taatallee armataniidhaan gostee sana akka dansaa waliin jirtanii yoo boorana akka dansaa waliin qubattanii akki dansaallee wal seena jajjabaadhaa. Yoo ammaan tana amma booran seenu fuuldur yoo gabri see fuuldur yoo saakuyyee seen keessumaa mitammellee cufallee warri xixiqqaa ni maddisanuu beektanii. Akkasa gostee sallee jabeessa ta'e isan waliin jirtan yoo isan booran taate yoo isin gabri taate yoo isin saakuyyee taate yoo isin burjii taate yoo isin kossoo taate yoo isin turkaana taate akki dansaan waliin jiraadha isaniin jedha jiruu dansaa isantu qubqabna jaarsi keenyalleen surreen isaa surree eeybaati surree aananiiti surree bokkayaati surree jibootaaf korommiif sangooleef fo'an. Isan armaan nu yaamtanii waltiin nu dhuftan. Namni mara hedduu guyyuma wanni akka dhibiin jirtu walitti dhufa malee waan gammachuu akkana kana jaarrolee taan irra fudhannee taan dhibii kennanna isanillee dhiyaadha anin takkitti nu yaamne. Ammoo gostii garrii tunuyyuu deemokiraasii akka malee beetti argamu isan beek sirkaal duraati. Maan jennaani jaarrolee namummaan raasa keessa filee gadiin dhufee jaarroleen tan jedhan. Ammoo isan teteettanii wal gaafatanii kowwooleen kee jirtu kakayimi kee jiru. Jaarrolee waliin sheeree akkana tan tolfatanii kaayya jaarsinu ta'e ganna gana isaallee inni shimna kaan dhibiillee amma irratti kennan jettanii nu yaamtan. Ammallee wasaniitti masirkaal kallee gubbaatiif ka jalallee of barsiisitiin akka malee muhimu. Isi warri kun jira isi warri kun meeti nami namaan jechuun malle. Guyyaa irra kasan shiree tan tolfatanii nama hedduu gurdaabee san caqasuu jira. Akkasiifuyyuu nulleen num jirra nulleen kunooti qub qabaadhaa. Uf beeksisitiilleen akka malee muhimu. Anini namni siyaasaa guddoo dubbachuu fedhaallee duub guddoollee hin dheeressu. Anini waan an jedhu garriin warjaba an jaarsi kun naa sodda. Pengine nami gari hin beeku. Maalim Isaqiin ka qarii fasti amma jaarsa kunin. Maan ennaan jaartin isaa ta jala fagaat suniin obboleettii jaarskiyya Abdullahi Waariyoo Guyyoo Zeyna jedhani alla rahmu. Duub nami ufuma yaani wal hin beenne malee fiixomii nama zayidii wal kee jira. Zayidii wal kee jirra nu obboleeyyanuma lafuma tan irraa waliin dhalanne dhibaaf dheeffellee waan cufaan waliin jiraachuu mal. Ammoo waan silaaftuu an jedhuu jira kaaniin isanii dhaamu. Duri nami cufti booran jedhan. Burjiin booran, gabartii booran, waayyuun booran, garriin booran. Amma finni devolutionii ka amma sirkaala gubbaatiif ka jala midhaasan kunini nam cufuuf qaabsise. Maan jennaan yoo ati nalleen gostan jette tante lakkifte waan tokkollee hin argattu. Isi akkasummoo akki wayin argatanii qar gosti tante waan ceerati waan dhoffatanii atillee waan biyyaa barbaadde barbaadde guyyaa sagaleelleen dhuftunulleen qoota kennime nuu kenna jechuu qabdan. Haqqiteessan maan jennaani nami keessa filan dhibiin hin jiru nami isanuma kana. Akkasiifuu waan isaniin jedhu jaarsallee jaarsa ormaata bultumaa waaqiin wutochinna jaarsi biyyaa wal dhaga rabbi nuutochinna rabbiin guddaan ammallee nun roobinna waa akka dadda akka rabbiin guddaan kun nun roobu. Hin agartan aduu tan akka isiin jirtu. Duri aduun tun nu aduu calbii na warri marseetii dhalate warri mooyyale marseetoo jedhu fiin hollata. Maan ennaan lafti zayidii qabbanoofti. Ammoo pengiine ilmu fiitiin rabbiin guddaan waan nu heebbaan kaani nurra tanumaan dabarse rabbiin tanum nurra dabarse nuu qabbaneessee bokka rahmataatiin nuu dhufin. Ammoo wanni dhibiinan isaniin jedhu garri qofan jirtanii waa el qabdanii isan sirkaal mizzima wanni isan dheettan hin jirtu waan nami yaa'ee barbaadatu. Waan nami yaa'ee barbaadatu kopheet keeyyadda nami mina nam yaame kotta wasanii kennina namaan jedhi hin jiru. Amno ini minority ni majority jettee warra mooyelee wal daramte. Akkasi duub nu garri baadhu walumaan jirra awwaalaa fi oroosaatiif waan cuuf faayidaa baaf waan cuuf waliin jirra fulaan nuti qoga garbaane fulamam nu majority nu minority tan. Kwa hivyo garriini obboleeyyan teenna abboyoot keenna warkeen nami cufa nami garri nami naan beenne iyyuu isaattu iyyuu garri kaamilaaniti. Maan innaan garrii fiixateenna garriin abboyoot keen. Duub yoo sana kan laaltan amuttanayyuu garrii tan harmi ciiftan jaarrolee tana cuftii isii sunna qabdi. Sunna beekta nami hin baafanne nami hin buufan. Sunna areeda diimaa laala. Sunna asaabaa sunna tan qabdi. Garriini gardiin illee number one. Duubi ka waltin dheeressine karan dheeressan hin jedhe ammoo jaarsi kee kun muzee Isaaq. Nam hojja yaani dhibii tokkolleen garrii galee inni kitaaba irteeffata. Anuyyuu ka madarasaallee soom waan sunuu isirraa baradhe. Yoo dhibii garre eenyu eenyu ce'an rabbii ce'an rabbii deetan haganaani haga yaani bakka ammaan tana gahee ka am surree maan ofirraa kennuu jiru sababti maan inni kitaaba dheeti. Duuba waltin dheeresunu an sila wanni ani isan kana jaarsi tokko jira jaarsi jajjaba kabaadha nuuf garriin wal dhiisnillee yoo dhibii nu galeellee jaarrummaa yaammannu waqtii rabbiin fudhatee muzee aadan alii agnu ini faatadii maruuf qara. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يو سلا ستوري قري سلا نمي همتاتي سلا إنسان نتي مر أمو ربي يا إسفرتي نويني ربي ريسين جالن ربي نارسنا في والتين ديري سنو جارسكين كله أقدر سبيك. Illee guyyaan nagaa armannu kulumse alhamdulillah. Bahada rabbi keenya galata galchine keessa baane tolki keenya qoonqooni tolkii nan godha qabxe yaaroleen teen cheemen keenya maama qalla kasaan waliin jiru ka cheemen kasu fedhas mooyyalee dhaamsaa santi kenninaa qoonqoon tolkii na dhaqqabe ammoo fayyaa miti in kan dhadhiqoo ajjisee naannoo yaalaafe fayyadamaadhaaf malee qoonqoon teessana dhaqqabde tolkii yeroo beshireet jaadha san jedhe dhaamsiisa kakaan. Taan dhibeen yaaroleen teen inni hedduu namni nam dhuuga ammoo. Isan lamaan wakiishatanii naa fi ugaas Ali Geedi nu gadirganii taan cuftinuu dantu bira tolti mashgulii kulli badunya tanan zaida. Bacda suni tolki keenna bacda rabbi galgalchine keessa baan warkeen ka Marsabit ka isaanii shiretan qabu ka yaarsa kan ammaan tan amma surree gubbaa kaayu ka chemen kaan beddelatu yaarloteen dhibin moyal jira jedheen nu yaame galata qabda sanii jenne salleen. Galata qabda markii 15. Dubbii sila isaa dubbannaa aduu harkaan qabdi yaarlolee aduu kee ciifti. Mashumashoo kan waan seehu dubbinu gabaabsaaf yaarlolee aduu kee gadhaabsee kan seehutti malli isaa dubbachuu beeksila. Haa taatu amma nama aduu kee ta'a sa'aadiileen deemuu jirti. Tolki keenya ittiin dheeraadhu galata qabxanii yaarlolee lamaan kan surree irra fuudhaniif ta'an itti kennuu jiru waan tokko hidhaanam. Obboleessi isaaqii akka ati surree itti wareejitu kunini akki sharafkii ka qiimma qabu ka namni al jiruuf ka dhiyoo jirullee itti gammadu galata qabxaa sii jennu. Rabbi la si jaalsiuti. Obboleessi isaa kaatilee si kennanii wanni si kennu jiru kun waan ulfoo. Yaarummaan baana waan ulfoo nu ammaan tayyaarsa. Yoo ati yaarsi taate danta tokkolla qabachuu hin dandeettu. Kaleele gosa si gabbaafate yoo tateetiif ta gosa wal bira dhuftulee ta'e alabatti ta gosa gulbaata. Illee yoo tate gulbaate ta gosa ta kalee si gabbaasaniif taan taaf. Beddela immoo ta gosa ta kalee si gabbaasaniif taan haftu tattee tafuu mali. Atilee waan sii jedhu tolkii akka qiima qabsi gabbaase akka sharafka si gabbaasan si akka sharafka tolkii dur deemtee tolkii dura mul'attee gos 14 ta kaawuntii Marsabit kee jirta mata yaarsii arma tol dhaaba waliin shaqeeytee arki mirgaa kaawuntii Marsabit taas fedhanii itti jajjabaadhi rabbiin ceebti sasturinna masulimti ceebti qabxii itti gadhaas jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Isaa qomir deemuu jirti faatayidiin teen rab kheer kinuu kenninna. Jaarsii ammaa tan irraa fuudhulleeni aaw Isaaq. Argita faatayidiin teen isaa qomir deemti. Am tokka jaarsa lammeessootti irra godhe Usmaan jedhaniin haa Usmaan. Am jaarroleen teen tana gad dhiyaadhaa teeffadhaa ammallee jaarrolee teen. Amma itti mara surree isaa surree keerkiti surree gosolti gafiddee gaaddis kan nu teessiste akka waliin gabbaane kaakan nu wolti gadhufne gaaddis isaa jal jirra haa isaa dhageetta. Gaaddis kakkeetti tan cufa chochee wal dhageetti tanaaf gos cufa nu wayyaame galat qabda. Rabbiin guddaan keerki sii kenninna ilileessa. Waliin dura gora. Oh. Kakana kan jaarsuni dibe. Haya. Jaarsi ibaadaa ka warri isaa keessa bulu ka gosojja biraa deemellee gosintee rabbi nuu chochin aaminedha. Jaarsi taanullee aw isaa jedhanii innilleen jaars durii isa taanu surree marraa fi faatayidii maraa fi akka warri gosin deen. Eegati. Haya amma waan nu feenu diqqoo tokko na dura goraam diqqoo tokko eegaam amma ka jaars kana oo akkasii itti kenn isa haya jaarsi lammeessoo ka itaanu ka walii galanii ka duri innillee walii gallee am jaarolee dhibii dabarsine rab keerkii kenninaa fi rab warri isaa keessa bulchinna war gos biraa deemin ta'ini war gos qaabat rab chochin. Fata amma tokko waan nu enne jaarskeen ka ammaa tana kaarra daqiiqa tana aanzee jaarsi gosgarrii Isaaq Mahammad yasurree itti marree rabbiin jaars quufaa ka nagaa ka bokkaa nuu chochin. Mee faatayidii agda samara jaars nagaa ka gosin deeni ka diqqaan tuffan ka guddaan tuffan ka guddaaf diqqa dur deem ka barakaa ka imaanaa ka gos lafkee jirtu waliin bulan ka gos cufa waliin dhaqatu ka diqqaaf guddaan gos cufa qixeeffatu rabbi nuu chochin rabbi nuu chochin fata amma. Jaarsa lammeessoo kagarrii kan ammaatan jaarroleen filatti. Usmaan surree itti maruu jirra. Jaarsa lammeessoo Usmaan Faatayidii itti maruu jirra. Rabbiin jaarrolee keerkii nuu tochin cufa. Jaarrolee namin ifan. Jaarrolee diqqaa hoowwaatu. Jaarrolee guddaa hoowwaatu. Jaarrolee nuu ergattu. Jaarrolee gos dhibii wal dhageettu. Jaarrolee gos cufaa wal cufa jaalattu. Kamara gos dhibii gos biyyaallee hin tuffan. Ka gos cufa hin tuffan. Ka nam cufa jaalattu. Ka ka'im jaalattu. Ka dubbii ka'imaa dhageettu. Ka yaruwwaa dhageettu. Ka namuun tuffan. Rabbi nuu chochin. Ka bokkaa. Ka quufaa. Ka nagayaa. Fattah. Awwaanan see yaa obbaafadhe amma jaarsi durii kennine jaarskeen ka durii eebbisne jaarsi nuu eebbisee jaarrolee ta'e lamaan nuu yaamanii gaaddisiina allee nam che'oon tiyya obbaate che'oon ka jaarroleeti. Ammoo waan kan itti keessummaa miti. Ganna 40 maan ganna 40 anini akka koomitti jaarsu lubbuu dhabeef kallee al jira. Amma bigireedingi malee itti keessummaa miti. Ani itti keessummaa amma kan itti keessummaa dhibii miti. Namni ganna 40 guldeeme wanti sun nak keessummaa miti. Yoo rabbi narra qabate amma ka mataallee yaanaan ba'e rabbum itti kadhadha. Rabba kum karaa leeni dansa gos waliin yaan gos lafaatiif kaallee cuf nami lafaalleen kan waliin hin hojjetin hin jiru. Warra laftana kan waliin hin jiru. Cuf yaaroleen tun cuf akka ilmaan ufii na beek. Walumaan fidam. Yoo shaambaa waliin jiru. Yoo maanii waliin jiru. Nam cufaaftu nami naan beekni hin jiru. Duub rabbi narra qabatinna. Wanti kun waan gugurdoo. Rabbum kadhanna rabbi narra qabatee. An waan kan kar guyyaa dacha guwan yaa bakadhelle. Bakadhee mooyyaalellee eeggal. Beddel waan kan dandeenyu gos dur deem. Lakka ofirraa taa'ee bakadhee mooyyaal taa'e. Yoo an jedhe wanni kaan yaa si caguune yoo fee Xoobiyyaallee eeggaledha. Har'a ambulaan ammiishoo deemuyyuu hin jirtu. Eegumna duub caguwattan. Yaa gad deebi'ee gad dhufe. Gad dhufeennaan yaaroleen hin fudhatti moo fudhatti hin fudhatte. Wanni fudhatta hin fudhatte. Alhamdulillah yaa fudhadhe amma eebballee yaa toffanne. Galatii gosaalleen hin badini. As that's.